Khulumkha, ang John Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabukso jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tini koktwma bokhorok. Greater Tipraland ni mungwi haino hai hasteo danga phnangna nai tongo Pradyot Kishore. BJP ni rang bai chongmario bataiwi ADC haphango achukmani yagulo 180 degree kitingwi tamo saka, Tripura no swkangnani rwglak. Kwrak salo Meranmat CPM tangnogo kaisa kokthum phandani ringwi obo haino kok sisamung tisaka yaksi bodol CPIM ni haste tangphang Gautam Das. Kwrak salo Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsara 20 achaima sal. A salo Rajakhor Aguli ni Rabindra Bhavan Hall nogo luajijakha kotor panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Haino hai kwrak salo Jogendra Nagar rail station ganani le lamao kwlaijak mankha bisi 55 umorni khoroksa borokni mangkwthwi, mung Birendra Pal, tongthai Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police tei RPF ni jawanrok. Kwrak salo haino hai Teliamura ni Khasia Mongol dumping station no manwi hamya khibnani thangwi amchaini lukurok bai kasujakha Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. Police bai kok banglaiwi Teliamura Omorpur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Haino hai khamwi thapla chakha Khowai Purbo Sunatola Landless Colony amchaini khungsa tongthai nok. Nogo kebo kwrwi sini kwrak sal phungo Krishna Kondoni tongthai nogo hor phwnangwi kwlangkha siniya nukya khoroksa samung sitra khlainai. Haino hai kwrak sal phungo Kumarghat ni block office lamao mankha siniya nukya khoroksa borokni kosok mangkwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Police ni khakamung hati barsa swkangni mangkwthwi wngnai hinwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Greater Tipraland ni mungwi haino hai hasteo danga phnangna nai tongo Pradyot Kishore. BJP ni rang bai chongmario bataiwi ADC haphango achukmani yagulo 180 degree kitingwi tamo saka, Tripura no swkangnani rwglak. Kwrak salo Meranmat CPM tangnogo kaisa kokthum phandani ringwi obo haino kok sisamung tisaka yaksi bodol CPIM ni haste tangphang Gautam Das. Kokthum pandao Gautam Das no karibo manjakha CPIM haste mothani adong Noresh Jamatia. Kwrak salo Melarmat CPIM tangnogo kaisa kokthum panda ringwi yaksi bodol CPIM ni haste tangphang Gautam Das kok silchamung tisaka. ADC chongbario Pradyot Kishore Tipra Mothani mung bai Greater Tipraland ni sanmungo habo ongkhormani. Greater Tipraland ni mungwi haino hai hasteo danga phwnangnani nai tongo Pradyot Kishore. Obo hai kheno Tiprasa sinai nuknai tei rwngswrwngnai siklarokno thokaiwi BJP ni rang bai chongbari bataiwi ADC haphango achukmani yagulo 180 degree kitingwi tamo sakha Tripura no swkangnani rwglak hwnwi. এই এডিসি নির্বাচন সেই নির্বাচনে প্রদ্যোৎ কিশোর তিনি তিপ্রা মথা নাম দিয়ে নির্বাচন করলেন, নির্বাচনে নামলেন। কি স্লোগান তুলে? গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। কি বললেন? তার সীমানা কি হবে? এডিসি এলাকা, আগরতলা শহরের পুরানো রাজবাড়ি সহ আরো কিছু এলাকা, এমনকি আসাম, মিজোরামের অংশ, বাংলাদেশ পর্যন্ত একটা স্বাধীন সার্বভৌম রাষ্ট্র, সেটা নিয়ে তিনি তিপ্রাল্যান্ড এর স্লোগান দিলেন। এবং আমরা তখনই বলেছি যে এটা একেবারেই অবাস্তব। যেরকম ভাবে 2018 নির্বাচনের সময়তে বিজেপি যাদের সঙ্গে জোট করেছে, আইপিএফটি, তিপ্রাল্যান্ডের দাবি তুলেছে, সেরকম। এটা আরো মারাত্মক, যেটা দাঙ্গা লাগানোর অবস্থা, যুদ্ধ লাগানোর অবস্থা, শুধু আমাদের রাজ্যের মধ্যে না, অন্য রাজ্যের সঙ্গে, প্রতিবেশী দেশের সঙ্গে আগুন নিয়ে খেলা। এই করে বিভ্রান্ত করেছেন, বিশেষ করে উপজাতি ছাত্র যুবদের, বুদ্ধিজীবীদের। এবং বিজেপির মতোই অঢেল টাকা নিয়ে এই নির্বাচন করেছেন। আর এখন এডিসিতে কার্যকরী কমিটি গঠনের পরে প্রথম অধিবেশনে বলছেন, ত্রিপুরা ভাগ নয়, একেবারে 180 ডিগ্রি ঘুরে গেলেন। কেন বিভ্রান্ত করেছিলেন? এখন বলছেন যে ভাষা, কৃষ্টি, সংস্কৃতি, অর্থনৈতিক উন্নয়নের জন্য। তো এই লড়াই তো আমরা কমিউনিস্টরা প্রথম থেকে চালিয়ে আসছি। এই রাজপরিবারের কোনো অবদান আছে ত্রিপুরার মানুষের প্রতি, উপজাতি প্রজাদের প্রতি কোনো অবদান ছিল? এরা তো দাবি করেন 1300 বছরের তাদের রাজত্ব, 184 জন রাজা। এরা প্রজাদের উন্নয়নের জন্য কোনো ন্যূনতম দায়িত্ব পালন করেছেন? তাদের শিক্ষা, স্বাস্থ্য, যোগাযোগ, তার জন্য? বরং এই উপজাতি যুবকদের মধ্যে যারা একটু শিক্ষিত বা অর্ধশিক্ষিত, তারা 1945 সালে জনশিক্ষা সমিতি গড়ে নিজেরাই শিক্ষকতার দায়িত্ব পালন করে সেখানে স্কুল স্থাপন করেছিলেন। আর সেখানে তখন রাজার ভূমিকা কি? শেষ রাজা বীর বিক্রমের, যেটাকে বন্ধ করার জন্য, জনশিক্ষা সমিতিকে কার্যকলাপ বন্ধ করার জন্য তাদের গ্রেপ্তার, নির্যাতনের পথ নিতে। Kokthum pandao yaksi botol CPIM ni haste tangphang Gautam Das teibo kok silchamung tisaka. 1980 bisio danga nangmani ukulugo saboni chukili Pradyot Kishore ni ma. Phiyaba aphuruni simino bororok swrwngmung naharkha, 13,000 to 14,000 borok butharjakha, hajar hajar nok nukhung sokjakjakha hwnwi. সপ্তম তফসিলে রাজ্যের ক্ষমতার মধ্যে এডিসি গঠন করেছিল এবং এটা যখন নির্বাচনে যায় তখন দুদিক থেকে আক্রমণ। একদিকে এরা অস্ত্র শানায় বিজয় রাংখলের নেতৃত্বে বাংলাদেশে টিএমবি গঠন করে গোপনে, আরেকদিকে উগ্র বাঙালি জাত্যভিমানীরা বাঙালিস্তানে স্লোগান তুলে, সেগুলো জানেন, 1980 সালের দাঙ্গা। এবং সেটার ইন্ধন কে দিয়েছিলেন? প্রদ্যুৎ কিশোরের মা দেবী এখনো বেঁচে আছেন। 1980-র মার্চে তদু সম্মেলনে সেখানে গিয়ে উস্কানি দিয়েছেন যে স্বাধীন রাজ্যের স্লোগান তিনি প্রকারান্তরে সমর্থন করেছেন তার ইয়েতে, এবং তারপরে এখানে এই বিদেশি বিতাড়ন আন্দোলন নামে সেখানে 80-র জুনে দাঙ্গা, ধাত্রীঘাটি দাঙ্গা। সেখান থেকে মানুষ শিক্ষা নিয়েছেন। 1300-1400 মানুষ প্রাণ হারিয়েছিলেন উভয় জাতিগোষ্ঠী। হাজার হাজার ঘর বাড়ি পুড়েছে, 3,15,000 মানুষ ত্রাণ শিবিরে আশ্রয় নিতে বাধ্য হয়েছিল। 6 মাসের মধ্যে বামফ্রন্ট সরকার উভয়ের মধ্যে বিশ্বাস এবং আস্থা ফিরিয়ে এনেছে। সেটাকে ভাঙার জন্য একটার পর একটা, তো এই যারা আজকে তার মা যা করেছিলেন, ভাগ ত্রিপুরাকে স্বাধীন রাজ্য, তিনি সেই স্লোগান দিলেন এবারে এডিসি নির্বাচনের সময় যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। তা আজকে বলছেন না, ত্রিপুরাকে ভাগ চাই না, ভাষা কৃষ্টি উন্নয়ন। তো বামফ্রন্ট সরকার তো তাই করে এসছে, বামফ্রন্ট পরিচালিত এডিসি তাই তো করে এসছে। কোথায়, মানে এটা অধিকার, তাদের অধিকার প্রতিষ্ঠা, তাদের মানবাধিকার প্রতিষ্ঠা উপজাতি জনগোষ্ঠীর মানুষের, এবং সেখানে যারা এই এডিসি এলাকা গঠন করে লাগোয়া এগুলোকে নিয়ে, এবং শেষ পর্যন্ত কেন্দ্রীয় সরকার ইন্দিরা গান্ধী বাধ্য হন যেটা দাবি মেনে নিতে। 1984 সালে সংসদে ষষ্ঠ তফসিল পাশ হয়, তারপরে 85 সালে নির্বাচন হয়, প্রথম তো সপ্তম তফসিল হয়েছিল, সেগুলো জানেন। তারপর থেকে উন্নয়ন, তাতে শিক্ষা, সংস্কৃতি, কৃষ্টি এবং অর্থনীতির বিকাশে বামফ্রন্ট সরকার যা করেছে, একটা জাতি, উপজাতি জনগোষ্ঠীর যে অধিকার, সেটা রক্ষার জন্য, বিকাশের জন্য, তাতে উন্নয়ন ঘটেছে, একে কেউ অস্বীকার করতে পারবে? আর প্রদ্যুৎ কিশোর বলছে বামফ্রন্ট সরকারের আমলে কিছু হয়নি, বিজেপি সরকার বলছে এরা কিছু করেছে। আর এখন এডিসিতে গিয়ে সেখানে তো 20শে এপ্রিল তারা কার্যকরী কমিটি গঠন করেছে, এই পর্যন্ত তারা জনকল্যাণে কিছু করেছেন? আর এখন বলছেন না, রাজ্যভাগ না, এই সমস্ত। তো কেন বিভ্রান্ত করলেন? যারা বিভ্রান্ত হয়েছিলেন তাদের কাছে আমাদের আবেদন, তারা ত্রিপুরার প্রকৃত ইতিহাস জানুন এবং এই বিভেদকামিতার বিরুদ্ধে ত্রিপুরার ঐক্য ছাড়া, উপজাতি অনুপজাতি ঐক্য ছাড়া ত্রিপুরার উন্নয়ন অসম্ভব। ঐক্য, শান্তি, এটা হচ্ছে পূর্ব শর্ত উন্নয়নের। সেটাই আমরা ইয়ে করেছি যে আরো ব্যাপকভাবে আমাদের যে মতাদর্শগত লড়াই, সেটা আমরা চালিয়ে যাব। Kokthum pandao Gautam Das no karwi bo manjakha CPIM haste mothani adong Noresh Jamatia. Rajakhor Agulini simi Kirit Sanuni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsara 20 achaima sal. A salo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo luajijakha kotor panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha MLA Doctor Dilip Das no khobwi BJP bodolni kubun ojamarok. Bisi brum brumni hai khe taklaibo Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsara 20 achaima salno khatung khajani bisingtwi yachakha haste haphang. A salo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo luajijakha kotor panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha MLA Doctor Dilip Das no khobwi BJP bodolni kubun ojamarok. Panda chengmani puila beremono Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni mangpilio khum bogwi bono borom yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, lai thangnai bisini 15 jorao hasteni lukurokno thokaikha yaksi haphang. Borokni kaham nailiya aphuru borok, phiyaba tabuk nobar dowi dojak hasteni swkangmung hwnwi. এসটিপির সঙ্গে মৌ হয়েছে, ফ্লিপকার্টের সঙ্গে মৌ হয়েছে, কল্পনা করা যেত? কেউ কল্পনা করেছে যেটা যদি নরেন্দ্র ভাই মোদীর সরকার না হতো, সেটা কি সম্ভব হতো? রবিশঙ্কর প্রসাদের মতো যদি IT minister না হতো, তাহলে কি সম্ভব হতো? ত্রিপুরাতে যখন সরকারে বসেছিলাম, মাত্র 150, 150 সিএসসি সেন্টার ছিল। সিএসসি সেন্টার মানে কমন Service centre. তার মধ্যে অফিসে না গিয়ে বাড়ির সামনে, গ্রামে গঞ্জে সেই সেন্টার মধ্যে কোনো ছেলে বসে থাকবে, কম্পিউটার নিয়ে, আপনি আপনার সমস্ত যে সুবিধাগুলি তার থেকে নিতে পারেন। কথা ছিল 25 বছর টানা সরকার কি করেছে, কি সুবিধা দিয়েছে, কি ডিজিটাইজেশন করেছে? কিছুই না। মাত্র 150 ছিল, আমাদের সময় কত আছে এখন? 1500। 150 জায়গা 300 নয়, 450 নয়, তিন গুণা নয়, 1500 start up, 1500 CSC centre. এবার চিন্তা করুন, 1500 সিএসসি সেন্টার মানে এই সরকার কতটা ট্রান্সপারেন্ট, এই সরকার কতটা ট্রান্সপারেন্ট, তাতে প্রমাণিত হয়। ত্রিপুরাতে ম্যাক্সিমাম সার্ভিসগুলো অনলাইন হয়ে গেছে। একমাত্র ত্রিপুরা দেশের মধ্যে প্রথম স্থান আছে আধার কার্ডে, 100% আধার কার্ড কোনো রাজ্যে প্রথম হয়েছে ত্রিপুরা। ত্রিপুরা, one card one nation, Tripura. আজকে যখন রেশন দেওয়া হচ্ছে, তো অনেক জায়গা দেখছি যে আমাদের যে প্যাকেজ এখান থেকে নেয়নি, পড়ে আছে। কেন পড়ে আছে? কি অন্য রেশন শপ থেকে নিয়ে নিয়েছে। কারণ কি, one card one নেশনে দরকার হবে না, আপনার কার্ডের নাম যদি থাকে 18 মুড়াতে কোনো রেশন শপে, সেখান থেকে নিতে হবে তেমন নয়, আপনি আগরতলাতে বনমালীপুর কোনো রেশন শপ থেকে নিতে পারবেন। শুধু আপনার চোখের রেটিনা মিললে হয়, আপনার ফিঙ্গারপ্রিন্ট মিললে হয়, আপনার আধার কার্ড থাকলেই হয়। এগুলো কি আগে ছিল? স্বাধীনতা কাকে বলে, ফ্রিডম কাকে বলে, দিয়েছিল আগে? যখন জনধন অ্যাকাউন্ট বলছিল, তার বিরোধ করছিল। আধার কার্ডের কথা বলছিলাম, আমার সামনে দাঁড়িয়ে যারা 25 বছর সরকার করেছে, বিধানসভায় বিরোধ করছিল। যখন সরকারি কর্মচারীদেরকে এরাই আটকিয়েছে, এরাই দোষী, এদেরকে মাফি চাওয়া উচিত, এরা তার বিরোধ করে এখন সরকারি কর্মচারীদেরকে দিয়ে রাত দিন পরিশ্রম করাবে, কিন্তু যে জায়গা থাকে সেই জায়গা থেকে, সে এসসি হোক, এসটি হোক, জেনারেল হোক, সে ওবিসি হোক, এত ত্রিপুরাবাসী, এত সরকারি কর্মচারী পরিশ্রম করে, তাদের কাছ থেকে আমি কাজে নেব, তাদেরকে প্রমোশন দেবো না, এক জায়গায় বসিয়ে দেবো। 25,000 উপর কর্মচারী বিনা প্রমোশনে রিটায়ারমেন্ট নিয়ে যেতে হয়েছে। সরকার একটা রাস্তা বের করেছে ক্যাবিনেটের মাধ্যমে, তারও বিরোধ করছে, বলছে সংবিধান বিরোধী। তাদের আসল চরিত্রটা দেখা উচিত। আজকে মহান রাষ্ট্রপুরুষের জন্মদিন, আমি তার জন্য বলেছি, এই কথাগুলো বলছি যে ত্রিপুরার দুর্ভাগ্য ছিল, মাঝখানে এদের মতো মানসিকতা সম্পন্ন দল সত্তাসীন লম্বা সময় ছিল। আরে, মোদির হাতে ত্রিপুরা যদি 25 বছর থাকতো, তো দুনিয়ার মধ্যে সর্বশ্রেষ্ঠ রাজ্য হয়ে যেত। দুনিয়ার মধ্যে, ভারত না, দুনিয়ার মধ্যে ত্রিপুরার কাছে সবকিছু আছে। আজকেই তো ক্যাবিনেটে আগর মিশন আসবে। এই আগর গাছ তো আমি লাগাইনি, নরেন্দ্র মোদী লাগায়নি, ত্রিপুরার মানুষ লাগিয়েছে, নর্থের মানুষ লাগিয়েছে, ঊনকোটির মানুষ লাগিয়েছে, নিজের বাড়িতে লাগিয়েছে। তার জন্য আইন কানুন এমন বানিয়ে রেখেছিল, আগর গাছের যে ফাঙ্গাস করে তার থেকে যে প্রোডাকশন তৈরি করা, তার বিক্রি করার কোনো চেইন নেই, তার ব্যবস্থা নেই। কানুন এমন বানিয়ে রেখেছে, আগর গাছ আপনি লাগাবেন, আপনি কাটতে পারবেন না, রাতের বেলা চুরি করে কাটবেন, ও স্মাগলিং হয়ে আসামে যাবে, সেখান থেকে মুম্বাইয়ের বাজারে যাবে, সেখান থেকে দুবাইয়ের বাজারে যাবে, চেইন হয়ে গেছে। সবাই বলে আজমল নিয়ে যায়, জানি না আমি। আজমল, আজমল আরবপতি হয়ে গেছে, ত্রিপুরার মানুষ আরবপতি হতে পারে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai kwrak salo Jogendra Nagar rail station ganani le lamao kwlaijak mankha bisi 55 umorni khoroksa borokni mangkwthwi, mung Birendra Pal, tongthai Rajakhor Agulini Pratagarh amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police tei RPF ni jawan rok. Kwrak salo Jogendra Nagar rail station ganani rel lamao bisi 55 umorni khoroksa borokni mangkwthwi kwlaijak nukha amchaini lukurok. Aboni yagulo police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police tei RPF ni jawan rok. Police phai mangkwthwi chaitogwi naimani yagulo saimankha Kanchan Ganga Express bai pherjagwi thwikha o chakra hwnwi. Bini mung Birendra Pal. Tongthai Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Bwtharjakmani de eba sak muchungwi thwimani, abono twi andoro police. Phiyaba post mortem report phaimani yagulo srai srai wngnai hwnwi sakha police. Train থেকে নেমে গেছে যে একটা unknown person, ট্রেনে রান ওভার হয়েছে। তো এই খবর পাই আমরা এসে আয়া বডি পেলাম। এবার পরিচিত হয়েছে না, তবে মোবাইল আছে, মোবাইল দিয়ে অ্যাড্রেসটা বার করে নিলাম। তো এমনি কি নাম জানা গেছে না, জানেন না? না, এমনি বীরেন্দ্র পাল, বীরেন্দ্র পাল এমন শুনছি, তবে এখনো ঠিক হয়েছে না। কোন জায়গায় তার বাড়ি? প্রতাপগড় দিকে শুনলাম, প্রতাপগড় দিকে। কটার সময়, কয়টা ট্রেনে এই ঘটনাটা ঘটছে? কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেস দিয়ে। Mangkwthwi khochamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakham nogo rohorkha bono police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo haino hai Teliamura ni Khasia Mongol dumping station no manwi hamya khibnani thangwi amchaini lukurok bai kasujakha Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. Aboni yagulo Teliamura Municipal Council ni CEO tei Teliamura SDPO ni twidulmung bai kwbangkuk police tei TSR jawanrokni naikolmao haino hai manwi hamya khibinani thangkhe police bai kok banglaiwi Teliamura Omorpur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Aboni bagwi paithago haino hai kiphilma phaikha manwi hamya khibinai malkhungrok. Manwi hamya khibimani patimungno twiwi haino hai tungphlajak Teliamura ni Khasia Mongol amchaio police bai kok banglaima bai jora kaisao Teliamura Omorpur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai damni jora muthupjagwi tongkha Teliamura Omorpur laharni thanglaisu. Paithago haino hai kiphilwi ma phaikha Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. Koktwmao sai manjakha, kwrak salo haino hai Teliamura Khasia Mongol Satmal amchaini dumping station no manwi hamya khibinani thangmani Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. Phiyaba hamya manwi khibinani thangnai o khungta malkhungno kasulaikha amchaini lukurok. Aboni bagwi kiphilwi ma thangkha Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. Phiyaba swrapsani yagulo haino hai Teliamura Municipal Council ni CEO tei Teliamura SDPO ni twidulmung bai kwbangkuk police tei TSR jawanrokni naikolmao haino hai Khasia Mongol Satmal amchaini dumping station no manwi hamya khibinani thangkhe borokni malkhungno kasulphikha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni sanmung borokni amchaio manwi hamya khibiwi manglak hwnwi. Ai, oro tongnai to suffer wng tong le. Are city bai bini Telamura, o jaga o bolong khali jaga tong, dumping khaina moto. Hingke omo jodi borok songkha bang thangkha hingke, teibo 10 kilometer to thangkha. আরে যে জায়গা বলে খিবিরে, চিনা একটা খিবিরে বাস। আমরা দিকে ফালাই না, যেন দিকে ফালাও, বাড়ি ফালাও। Mongni ne sa, bukhuk bai simi sao mo. Jemon yang twi moila soila, town ni moila soila twlango chini para twi. Hingke chwng nuk thangkha khe no chwng mana khaikha tini. Onyo din mas, 2 mas swkango chwng mana khaiwi, prosason khaiwi, tala akon rilaiwi, tei phailiya hinwi borok khibiya, moila khibiya hinwi thangjak. Tini tei waisa phaikha, phai akono moila khibinai hinwi prosason kwbangma tini obono TSR joto battalion, battalion tubui tini chwngno edekai tongphaio o jaga o. Ekta kotha poriskar, chini para borok khibinani riliya. O moila no. Chwng totally bondo khaina muchung tongo moila no. Acha, mane koi tuli phalai to, Norok bo jaga khai ang saiya, norok bo jaga khibna nai. Moila je jaga phano khibidi, ADC elaka ya, je eba town elaka phano khibidi, tobo chini ayang khe totally bon. Chini yang elaka khe totally bon. Chwng le khibidi ya, tamni mungma chwng rugi wngo. Twi nangjaknai twi kwrwi wngo, current kwrwi wngo. Ek somoyo chwng tamni bagwi o tola thangwi ma tukuyo, twiyo. Twiyo thangwi tukuyo, tangkhe tamo chini rugi sugi wngo. Amoni bagwi totally sorkar no songo mo bon khaidi hinwi. রাস্তার ফালে আমরা খাওয়ানোর কোনো ইয়ে নাই, কষ্ট। কিসের? ছাগল টাগল ফালতে পারি না, জল খাইতে পারি না, ওরা সব কাঁচরা জায়গা। স্নান করতে পারে না, নালা দিয়া সব। আমরা কেমনে স্নান করুম, কেমনে? আমরা তো জঙ্গলে যাইতে পারে না। কষ্ট। জঙ্গলে বাসা করে আনতে পারে না। আমরা তিনজন করে লোক যায়, মহিলাদের আমরা দু তিনজন যাই, এই পায়ে করে 10-12টা আমরা কাম যাই। এই ব্যাপারে, আমরা এই ব্যাপারে এদিকে ইয়ে করে। এই দিদি, এই ব্যাপারে এলাকার কেউ জানাইছেন নি? পুলিশ টুলিশ? আমরা জানাইছি, আমরা জানাইছি না। SDM টেসডিএম? Patimungno twiwi kwcharo police bai kok banglaiwi Teliamura Omorpur rahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai damni jora muthupjagwi tongkha Teliamura Omorpur laharni thanglaisu. বাধা কইরা থানা কইছি তো সে তো না কইরা দিছি না, ফালাইতো না, তালা তুলো মারা আছে। আবার আমরা গ্রাম থাকো নসরে বুঝুনি, সরাটাই হরে ময়লা, আমরা স্নান করতে পারি না, জল খাইতে পারি না। কোন জায়গার মধ্যে, ওই সামনে। আচ্ছা, এখন আপনাদের কি বক্তব্য? এই দেখো, আমরা এখানে ফালাতে দিত না। তো আজকে কি দিয়েছে? আজকে অবস্থা ওই তারা না কইয়া না জিগাইয়া লই আইছে ময়লা ফালাইতো। আমরা দিতাম না ফালাইতে। 7 মাইল ডাম্পিং পয়েন্টে গেছিলাম। হ্যাঁ। তো যাওয়ার পরে এখানে পাবলিকরা আমরারে বাধা দিছে, যাওয়ার লাগি না করে দিছে। তারপরে? এরপরে আমরা ঘুরে আইছি। কয় গাড়ি গেছিলে তোমরা? আমরা তিন গাড়ি গেছিলাম। এই এখানে কিতা কইছে? ফালাইতে না করছে? হ্যাঁ, ফালানোর লাগি বাধা দিয়া দিছে। হ্যাঁ? রাস্তা থেকে আটকে ঘুরাই দিয়া দিছে আমরা। এমনি কি অন্য কিছু করছে টরছে? না, না। পুলিশ গেছিল? লগে, আমরা লগে আসিল একটা ওয়াগনার গাড়ির মধ্যে চারজন পুলিশ আসিল। তারা এখানে রয়ে গেছে, আমরা এ করছি, আমরা গেছে ঘুরে গেছে, আমরা আই গেছি। কয় গাড়ি গেছিল তোমরা? আমরা তিন গাড়ি। এখন এই আবর্জনাটা কই ফেলাইবা? এখন মানে আমরা তেলিয়ামুড়া কইছে ঘুরে আইতাম, মানে আমরা অফিসে জানাইবো এটা কি করুম। তারার আশ্বাস কি দিছে? তারার আশ্বাস কি দিছে? ক্লিয়ার ভাবে প্রথমে আমরা এখানে ওই জায়গা আমরা বানাবো না, আমরা কোনো জায়গা, আমরা কোনো আমরা এখানে দিতাম না, ময়লা ফেলাইতো, আমরা এদিকে বেজাল আছে, আমরা থাকতাম পারি না, এলাকায় আমরা দিতাম না। আমরা যাইতে পারি না, আমরা কেন থামি জানো? আমরা কিতা করোনা, করোনার বাবা আইসা ওখানে এটা। আজকে কি আবার ফালাইতে হয়েছে? তিনটা গাড়ি আইসে লাগাতার, তিনটা গাড়ি। আরে স্যার, আমরা আগেও আমরা কিন্তু মানুষ না, আমরা প্রশাসন আসে এই সময়, তারা কইছে কি ফালাইতাম না। প্রশাসন জবাব দিছে, আমরা আর ফালাইতাম না এই জায়গা। আবার আজকে প্রশাসন লইয়া, পুরা টিম লইয়া স্যার, আজকে পুলিশ আইছে, স্যার। তালা টুলু আমরা দিয়া লাইছি, আর প্রশাসন আইয়া তালা দিয়া গেছে, ফালাইতাম না কইছে স্যার। আবার আজকে ফুল টিএসআর লইয়া, ফুল ফোর্স লইয়া আইতো কিরে? আমরা কি ভুল কইছি? আমরা কি খাইতাম না? সব কাঁচরা টাচরা, সব টাউনের কাঁচরা এদিকে ফেলায়। আমরা কি গ্রামবাসী, আমরা কি খাই না খাইয়া থাকতে পারুম? ময়লা শয়লা সব আয়া রোগী হয়ে আমরা পোলাপান বাঁচতে পারে না, এটা রোগী সুগী সব তিনটা চারটা হইলে দরজা বাড়ি দেওয়া লাগে, মশার জ্বালা। এই ময়লার মশা সব এদিকে আইয়া। Patimungno twiwi Teliamura Municipal Council CEO tei Teliamura bwkhasteni SDPO Sunacharan Jamatia saka. Teliamura PS এর আন্ডারে 7 মাইল এলাকাতে যে dumping station, dumping process চলছিল বা ডাম্পিংয়ের জন্য ময়লা নিয়ে আসা হয়েছিল, তখন এই এলাকার লোক এই আটকিয়েছে। এই যথারীতি আমরাও পুলিশ প্রশাসন এবং এসেছি, ডিসিএম সজল স্যারও আছেন। আসার পরে আমরা তার ডিসিশন অনুযায়ী আমরা তার সঙ্গে কথাবার্তা বলেছি। কথাবার্তার ফলে তারাও অথরিটির সঙ্গে আলোচনা করতে রাজি আছে। তো পরবর্তীকালে আমরা ডিসিশন, মানে ডিসিএম স্যারের ডিসিশন অনুযায়ী আমরা আবার রিটার্ন ব্যাক করছি। তো এখন আবর্জনাগুলো কই ফালাইবো, কি করবো, এইসব কিছু কইছে না? যেহেতু ডিসিএম স্যার আছে, ওনারাই এখানে ডাম্পিং ইয়ার্ড আছে, 7 মাইল বিএসএফ কমপ্লেক্সের সাথে 7 বছর পুরনো ডাম্পিং ইয়ার্ড। এখানে ময়লা, মিউনিসিপ্যালিটির ময়লা ফেলা হয়, গার্বেজ ফেলা হয়। ওইখানে গার্বেজ প্রসেসিং করার জন্য একটা টারশিয়ারি সেন্টার কাজ চলছে, প্রজেক্ট অ্যাওয়ার্ড হয়েছে, কিন্তু এখন কাজ করতে পারছে না। কিছু এলাকাবাসী বাধা দিচ্ছে, আজকে আমরা দেখলাম। এলাকাবাসী কি বক্তব্য তাদের? কি তাদের বক্তব্য, তাদের লিডারশিপ না থাকলে বুঝতে পারছে না, সবাই মিলে কথা বলছে। আমাদের তাদের একটা টিম থাকা উচিত বা রেপ্রেজেন্টেটিভ থাকা দরকার, রেপ্রেজেন্টেশন দেওয়ার জন্য তাদের বক্তব্য দেয়। তারা এমনিতে সাদামাটা তারা কাজ এখানে চায় না, তারা ডাম্পিং ইয়ার্ড থাকে, কিন্তু কথা বলার জন্য কিছু লোক দরকার। কে কথা বলবে? এখানে সবাই মিলে চিৎকার করলে মানুষ কথা বলতে পারছে। এই ডাম্পিং স্টেশন যদি এখানে না হয়, তাহলে এখন সে আবর্জনা পলিটিক্যাল পাওয়ার ভাই চলে ADC. Political power আমরা বানাই, আমরা পলিটিক্যাল পাওয়ার আমরা বানাই। Last 7 years been used for dumping. Now all of a sudden the issue is raised. Tertiary center construction work is going on, that is supposed to be processing those garbages. এখন এলাকাবাসীরা বাধা দিচ্ছে, এখানে ফেলে দেওয়া হবে না আবর্জনা। That is authority will decide. Authority কি ডিসিশন নেয়, আমাদের এখানে আপাতত ডিসিশন আছে, এখানেই ফেলা হবে, এখানেই ফেলা হবে। অল্টারনেটিভ তো আমাদের কাছে দেওয়া হয়নি। এবং পুলিশ প্রশাসন আছে, তারা এই সময় চেষ্টা করছে। বক্তব্য বলছেন যে এখানে ফেলে দেবে, তো এখন গ্রামবাসীরা তো এখন দিচ্ছে না যে এখানে ফেলে দিতে। I am not authorized to answer all these questions. এটা আমি এখানে জাস্ট ম্যাজিস্ট্রেট হিসেবে পুলিশের সামনে এসেছি। Paithago manwi hamya khibiyawino haino hai kiphilwi ma thangkha Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. Oro tongnai to suffer wng tong le. Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum, Chini Khorang. আরে যে জায়গা মানে খিবিরি, চিনা একটা খিবিরি বাস। আমরা দিকে ফালাই না, যেদিকে ফালাও, বাড়ি ফালাও। Haino hai khamwi thapla chakha Khowai Purbo Sunatola Landless Colony amchaini khungsa tongthai nok. Nogo kebo kwrwi sini kwrak sal phungo Krishna Kondoni tongthai nogo hor phwnangwi kwlangkha siniya nukya khoroksa samung sitra khlainai. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha nok bisingo tongmani bebak manwi khwnwi. Kwrak sal phungo Khowai Purbo Sunatola Landless Colony amchaini Krishna Kondo samungni bagwi nokni phataro thangjak. Abo hai kheno nokni alka bororokbo ganani tei kaisa nogo thangjak tongmani. Obo hai jorao no Krishna Kondoni tongthai nogo hor phwnangwi kwlangkha bukhuk muthupjak siniya nukya khoroksa samung sitra khlainai. Paithago Krishna Kondoni bwsajwk nogo kiphilmale nukphaikha nokni ukulugo bwchajak hojlai. Krishna Kondoni bwsajwkno nukhino kharwi thangkha o borok. Haiphano o borokni ukuluk ukuluk riphrikna chaitokkha Krishna Kondoni bwsajwk. Phiyaba da kubuk phunugwi Krishna Kondoni bwsajwkno damrokma bai kharwi thangkha o borok. Borokni nogo hor bwchamani nugwi fire service ni adongrokno koktwma rohorlaikha amchaini lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha nok bisingo tongmani bebak manwi khwnwi. আমার ভাইরে কইছে, "গরু বাঁধো যাও ভাই, 9টা বাজে।" আর আমি থাল ধুইতে গেছি বাঁধে, আয়া দেখি ঘরে আগুন লাগছে। এরপরে আমি দৌড় দিয়া গেছি, পরে আমারে দাও দেখায়, ও বাগানতে গেছে। পরে আর আমি গেছি না, পরে ঘরে ঢুকিয়া দাঁড়ায় রইছি। আমার ভাইরে ডাক দি, "ভাই, আগুন লাগছে, আগুন লাগছে" কইয়া। এরপরে ভাই আমারে টান দিয়া বাইর করছে। পিঠের মধ্যে বড় বড় আগুন পড়ছে, ভাই কইছে, "বাইর হ, বাইর হ, ঘর লগে লগে তুইও পুইরা যাইবি" কইয়া। এরপরে মা তারা কাছে গেছে। আগুন তো লাগাইছে, চিনছো না তবে? না, দেখছি না, মুখে রুমাল বাঁধা আছে। পাড়ার? না, না, কার লগে শত্রু নেই, আমরা কার লগে কাজিয়া লাগি না। মানুষে আমরার লগে কাজে লাগে, আমরা কার লগে কাজে লাগি না। তুমি? না, না। কি হয়েছিল? তার পিছনে হলে ঘর আগুন লাগাইয়া দৌড় মারি গেছে গা বলে। মারি গেছে, পিছনে দৌড়াই দেখতে লাগে, এর অর্ধেক রাস্তা যে বলে দাও দেখায় বলে ঘুরিয়া কুবাইতো। কোন সময় আগুন লাগাইছে? সকালে ধরুন 8টা 9টার দিকে, ও, 9টার দিকে না, 9টার দিকে। পরে দিয়ে ফায়ার ব্রিগেড খবর দিছেন? হ্যাঁ, এই প্রধান ফোন করে আনা গেছে লগে লগে। আগুন দিয়ে লাগাইছে, তারে চিনছেন? হুম। এটা চিনছি না আমি। আপনার নাম কিতা? কৃষ্ণকান্ত। এটা কোন জায়গা এটা? এটা সোনাতলা, পূর্ব সোনাতলা ধরে এটা। Patimungni koktwma mankhaino amchaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. Nokphangni kok silchamung khwnamani hai khe FIR naharkha police. Phiyaba kebono romani koktwma kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kwrak sal phungo Kumarghat ni block office lamao mankha siniya nukya khoroksa borokni kosok mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Police ni khakamung hati barsa swkangni mang kwthwi wngnai hwnwi. Phiyaba o patimung bwtharjakmani de eba sak muchungwi thwimani kwmangmao kwlaijak police. Tang sal diporni simino Kumarghat block office gana gini amchaini lukurok Kumarghat electric office lama phasingo mwnam bahai manmani. Kwrak salo o mwnam bahai teibo bangmani bai paithago Kumarghat thanao koktwma rohorkha amchaini lukurok. Police sokpaiya sini swkangno amchaini lukurok mwnam bahaini yaphang naituklaite naituklaite nukha block lamani kaisa bolongo kwlaijak khoroksa borokni kosok mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha police. Amchaini lukurokni phirokmung salbrumno o bolongo drugs tei phekjaknai manwi khwnwi chamungni panda achugo hwnwi. আসলে কালকে দুপুরবেলা থেকে আমাদের এখানে যে পার্শ্ববর্তী আমরা যে প্রতিবেশীরা আছি, একটা দুর্গন্ধ টের পাচ্ছিলাম। রাত্রের দিকে সেই গন্ধটা আরো ভয়ানক হয়েছে। রাত্রে আমরা প্রতিবেশীরা ঘুমাতে পারিনি। তো ভোরবেলা আমি যখন মর্নিং ওয়াকে বের হওয়ার জন্য গেট থেকে বেরিয়ে এলাম, তো এখানে যাওয়ার পরেই দেখি মাছি উড়াউড়ি করছে, দুর্গন্ধটা আরো বেশি হচ্ছে। তো আমি একটু পা বাড়িয়ে উপরের দিকে তাকালাম, তাকিয়ে দেখলাম একটা ডেড বডি। এখানে অন্ধকারাচ্ছন্ন জঙ্গলের ভিতরে ডেড বডিটা পড়ে আছে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমি এসডিপিও স্যারকে মেসেজ পাঠালাম। তো SDPO sir message দেখেই 6টার সময় উনি ওসি সাহেব কুমারঘাট এবং পুলিশ সহ তাদেরকে পাঠালেন এবং ওনারা এসে দেখলেন এই ডেড বডি। আসলে যে এই এলাকাটা, এটা হলো ইলেকট্রিক অফিসের একটা পরিত্যক্ত এরিয়া। এখানে প্রচণ্ড জঙ্গল, প্রতিদিন এখানে ড্রাগসের আসর বসে, মদের আসর বসে। এই জায়গাটাতে পরিবেশটা ভয়ঙ্করভাবে খারাপ হয়ে গেছে। আমরা অনেকবার প্রতিবাদ জানিয়েছি, senior manager electric ওনাকেও জানিয়েছি। তো আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা যারা প্রতিবেশী আছি, আমরা সবাই মিলে দরখাস্ত লিখে এমএলএ মহোদয়, আমাদের চেয়ারম্যান মহোদয় এবং এসডিএম মহোদয়কে আমরা দেব। কারণ এই জঙ্গলটা পরিষ্কার করে এখানে ব্যারিকেড না দিলে আগামী দিনে আরও দুর্ঘটনা ঘটবে। কারণ এটা একটা অসামাজিক কার্যকলাপের স্থানে পরিণত হয়েছে। এই যে ডেড বডি বলছেন, এটা কি চেনা গেছে কোথা থেকে এসছে? না, এটা তো আমরা চিনতে পারিনি। এখন ওনারা এসছেন, এই পুলিশ আধিকারিকরা এসছেন, আপনারা এসছেন, হয়তো এটা তখন চেনা যাবে। কোথা থেকে এলো এগুলো, মানে কি জানতে এই সম্পর্কে আমরা এখনো, আমরা তো বলতে পারবো না। তো আমরা জাস্ট দেখেছি এবং ওটা তো কয়েকদিন আগের, মুখ টুক বিকৃত হয়ে আছে, তো এটা পরিচয় বেরিয়ে আসবে হয়তো পরবর্তী। আচ্ছা, এলাকার নাম কি? এটা হলো 8 নম্বর ওয়ার্ড, হাসপাতাল রোড ধরে electric. Police ni khakamung hati barsa swkangni mang kwthwi wngnai hinwi, phiyaba o patimung bwtharjakmani de eba sak muchungwi thwimani abono twiwi kwmangmao police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lelamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lelamani yagulo. How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want, learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" We just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. When summer in the city and brings a blaze of heat. Khwtwi khwnakhe? Hatini manwi naphaigra de. Tini borok bangmani ta sasidi. Osigi se paiya. Tai hati achukglak kha hwnmani hai. Borok ba tamo? Kobor doyong ba khe sido. Nini mask sa nogo da pok kwlangjak, twlangya da? Tong bwle, tamo twlangya wngnai? Iko le. Hatio thangkhe simi thupta, police bai manjak hwnkhe khobor tongo. Rang se kwbangma dondi nango. Police no kiri simi mask thup. TV o samani ang khe khwnaya de ba, phataro nongkhorkha hwnkhe no mask ma thupnai hinwi. O corona virus ba balukma romwi nobaro kobon kochok wng tong phun. Norok bwrwi rok hwnkhe no yak laijak. Al baijaknai musuk dama hai, hari mura mukha thumna twi, bukhuko mask thuwi mang tongmano haida, langma khachokjago, khunju sama khe nwng tongwi naila. Sapung hopung, bukhuk khapungwi. Aha, tamo swk jolijak kha bo, nini kahamni bagwi se sajao bwle. Iko sabana or tonwi rwkha, twi bo khogwi tonwi kha. O bazarni bag rok swrapsa orono tongra thung. Yakung yak kaham khe suwi nagra di, iko sanitizer bo orono tonwi rwkha. Amo tamse kutuk lai khe ani pora se kha habliya. Kutuk laiya bwle. Nini babuno se taisa sak thadi hwnma se. Sal burum burum corona manjagwi haspatal twlangjakmani khobor khwnaya de ba? Nini babuni mungsa swk wngkhe chini nukhung tamo wngno uansuk da nai? Borok thangkhe se nukhungbo thango, nukhung thangkhe se luku, tei luku thangkhe se ha. Lelamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorok. Greater Tipraland ni mungwi haino hai hasteo danga phwnangnai nai tongo Pradyot Kishore, BJP ni rang bai chongmario bataiwi ADC haphango achukmani yagulo 180 degree kitingwi tamo saka Tripura no swkangnani rwglak. Kwrak salo Meranmat CPM tangnogo kaisa kokthum pandani ringwi obo haino kok sisamung tisaka yaksi bodol CPIM ni haste tangphang Gautam Das. Kwrak salo Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsa 70 achaima sal. A salo Rajakhor Aguri ni Rabindra Bhavan Hall nogo luajijakha kotor panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Haino hai kwrak salo Jogendra Nagar rail station ganani le lamao kwlaijak mankha bisi 55 umorni khoroksa borokni mangkwthwi, mung Birendra Pal, tongthai Rajakhor Agulini Pratapgarh amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police tei RPF ni jawanrok. Kwrak salo haino hai Teliamura ni Khasia Mongol dumping station no manwi hamya khibnani thangwi amchaini lukurok bai kasujakha Teliamura Municipal Council ni manwi hamya khibinai khungta malkhung. police bai kok banglaiwi Teliamura Omorpur lahar kasulaikha amchaini lukurok. Haino hai khamwi thapla chakha Khowai Purbo Sunatola Landless Colony amchaini khungsa tongthai nok. Nogo kebo kwrwi sini kwrak sal phungo Krishna Kondoni tongthai nogo hor phwnangwi kwlangkha siniya nukya khoroksa samung sitra khlainai. Haino hai kwrak sal phungo Kumarghat ni block office lamao mankha siniya nukya khoroksa borokni kosok mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Police ni khakamung hati barsa swkangni mang kwthwi wngnai hinwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo haste BJP tangnogo bo khlaijakha Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsara nwichi achaima sal yachakma panda. Manjakha BJP ni haste achukphang Doctor Manik Saha tei MLA Rampada Jamatia no khobwi BJP bodolni haste adongrok. Pandani swkango Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni mangpili o hum bogwi bono borom yapharkha BJP ni haste achukphang Doctor Manik Saha. Bisi brum brum ni hai khe taklai bo Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsara nwichi achaima salno khatung khajani bisingtwi yachakha haste BJP. A salo haste BJP tangnogo luajijak Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni philsara nwichi achaima sal yachakma pandao manjakha BJP ni haste achukphang Doctor Manik Saha tei MLA Rampada Jamatia no khobwi BJP bodolni haste adongrok. Pandani swkango Bharat Kesari Doctor Syama Prasad Mukherjee ni mangpili o hum bogwi bono borom yapharkha BJP ni haste achukphang Doctor Manik Saha. Pandao kok sana thangwi BJP ni haste achukphang Doctor Manik Saha sakha. জনসংঘের প্রতিষ্ঠাতা ভারত কেশরী ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির আজকে 120তম জন্মদিন। সারা ভারতবর্ষে ভারতীয় জনতা পার্টির কেন্দ্রীয় স্তর থেকে আরম্ভ করে বুথ স্তর পর্যন্ত সর্বত্র আজকের এই দিনটি পালিত হচ্ছে। তো জন্মদিন তো আমরা পালন করি, তার সাথে সাথে ওনার যে জীবন সম্পর্কে জানা, উনি যে মার্গদর্শন আমাদের দিয়েছেন, তাকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, এইসব বিষয়ে আজকের এই জন্মদিন যে আমরা পালন করছি, আমাদের স্টেটেও আমরা পালন করছি এবং বুথ স্তর পর্যন্ত সেটা পালন করছি। মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে ওনার যে মার্গদর্শন, ফিলোসফি এবং দেশের জন্য উনি যেসব কাজ করে গেছেন, দেশমাতৃকার সেবায় নিঃস্বার্থভাবে যেভাবে কাজ করেছেন, সেইগুলো সম্পর্কে আজকে আলোচনা হবে। এবং আজকে ওনার এই জন্মদিন উৎসাহের সাথে সমস্ত ত্রিপুরাতে পালিত হচ্ছে। আমি এর আগেও আপনাদের বলেছি যে আমাদের 23শে জুন ওনার বলিদান দিবস ছিল এবং আজকে হচ্ছে ওনার জন্মদিন। তো এই যে এক পক্ষকাল, সেই এক পক্ষকালের আমাদের অনেকগুলো কার্যক্রম কেন্দ্রের নির্দেশে আমরা নিয়েছিলাম, সেইগুলো আমরা বলেছি যে সেবাই সংগঠন। তো সংগঠন রাজনীতি আমরা সবাই করি, কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির রাজনীতি একটু অদ্ভুত ধরনের। সামাজিক কাজকর্মের মাধ্যমেই সাধারণত মানুষের সেবায় এই সংগঠন থাকে, এর জন্যই বলছি সেবাই সংগঠন। বিভিন্ন জায়গায় আমাদের বিভিন্ন যে শাখা সংগঠন আছে, মোর্চা থেকে আরম্ভ করে ডিপার্টমেন্ট সেল, তারপরে আপনাদের সেল এবং ডিপার্টমেন্ট আছে, আমাদের মণ্ডল আছে, বুথ আছে, আমাদের শক্তি কেন্দ্র আছে, সর্বত্র আমাদের যখনই কোনো আমরা কেন্দ্রের থেকে নির্দেশ আসে এবং আমরাও সেই নির্দেশ দিই, সেইভাবে পালিত হচ্ছে। সেবাই সংগঠনের মাধ্যমে আমরা বিভিন্ন জায়গায় হেলথ ক্যাম্প করেছি, বিভিন্ন জায়গায় আমাদের ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম যে ত্রিপুরা সরকার নিয়েছে, ভারত সরকার, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নিয়েছেন, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী নিয়েছেন, সেইগুলো আমরা ত্বরান্বিত করেছি। এবং আপনারা জানেন যে ফার্স্ট ডোজ 98% already dose আমরা ভ্যাকসিনেশন আমরা ত্রিপুরা সারা ভারতবর্ষের মধ্যে একদম প্রথম স্থান আমরা নিয়ে এসেছি। অলরেডি প্রচুর পরিমাণে আমাদের যারা ত্রিপুরাতে যারা 45-এর ঊর্ধ্বে, সেইগুলো প্রায় 92%-এর উপরে এখন চলে এসছে। 18 থেকে 44 ইয়ার্সে সেই ভ্যাকসিনেশনও আমাদের প্রায় যে আকাঙ্ক্ষিত যে আমাদের টার্গেট ছিল, সেটাও প্রায় ফুলফিলের পথে। মানে, ভারতীয় জনতা পার্টি যখনই এই মানুষের সাথে থাকার যে, মানে, আমাদের যে aims and objective, সেটা কিন্তু আমরা এই আজকে এই পক্ষকালের মধ্যে আবার দেখিয়েছি। দ্বিতীয় তরঙ্গের মধ্যে আমরা দেখিয়েছি এই করোনা। প্রথম তরঙ্গে তো আমরা দেখিয়েছি, দ্বিতীয় তরঙ্গে তো আমরা দেখিয়েছি। তো এই সুবাদে ওনার জন্মদিন আজকে অতি উৎসাহের সাথে আমরা পালন করছি সর্বত্র। ওনার জীবন দর্শন, ওনার সাহিত্য, ওনার যেসব চিন্তাধারা, এগুলো নিয়ে আজকে আলোচনা হবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo NCC thanani saktharmung bai Nandanagar SDO Chomini amchaini Indrajit Das mungwi khoroksa borokni nogo naitugwi manjakha kwbang kumarini phatar hasteni bijra chuak tei brown sugar kotra. Phiyaba police phaimani ter manwi kharwi thangkha nokni nokphang drugs mafia Indrajit Das. Sal kwrwngma romwino Nandanagar SDO Chomini amchaini Indrajit Das tei bini bihik amchaini chwrai tei siklarokno dal bidal phekjaknai manwi yaba tablet tei brown sugar no khogwi phatar hasteni chuak phalwi phaimani kok silchamung. Phiyaba GB outpost ni police no motha kotor rang bai manage khlaiwi aswk sal drugs baniya khlai phaimani Indrajit Das. Paithago kwrak salo GB outpost ni police no mungsa sayawino Indrajit Das ni nogo raid khlaikha NCC thanani police. Bini nogo naitugwi manjakha 50,000 rangni phatar hasteni chuak tei bundle bundle brown sugar kotra. O brown sugar ni kotra rok Indrajit Das ni selling sakao huijak tongmani, phiyaba police ni phaimani ter manwi kharwi thangkha nokni nokphang drugs mafia Indrajit Das. Patimungno twiwi NCC thanani OC Subimol Bormon sakha, huijak koktwmani bisingtwi Nandanagar SDO Chomini amchaini Indrajit Das ni nogo naitugwi mankha o manwirok hwnwi. আমাদের কাছে একটা গোপন সংবাদ আসে যে এসডিও চৌমুহনীতে, নন্দননগর এসডিও চৌমুহনীতে একজনের বাড়িতে, ইন্দ্রজিৎ দাসের নামে একজনের বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে অবৈধ বিলেতি মদ মজুত করা হয়েছে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমরা থানার পুলিশ, মহিলা পুলিশ সহ ওখানে যাই এবং প্রাপ্ত খবরের ভিত্তিতে আমরা সেখানে রেইড করি এবং সেই খবরের সত্যতা পাই। কিন্তু ওই বাড়ির মালিক যে ইন্দ্রজিৎ দাসকে, ওনাকে পাই না, কিন্তু ওনার ঘর থেকে প্রচুর পরিমাণে আমরা বিলেতি মদ বাজেয়াপ্ত করেছি। বাজার মূল্য কত হবে বা কিরকম পরিমাণ উদ্ধার করা হয়েছে? এখানে আছে প্রায় 100 বোতলের উপরে আছে, বিভিন্ন ব্র্যান্ডের আছে। তো বাজার মূল্য মোটামুটি হবে 40-50 হাজারের কাছাকাছি হতে পারে। যে বিক্রি করছে ওনাকে আটক করতে পেরেছেন আপনারা? না, না, ওনাকে পাইনি। আমরা যাওয়ার আগেই উনি বাড়ি থেকে পালিয়ে গেছেন, হয়তো উনি খবর পেয়ে গেছেন হয়তো বা, ওনাকে পাইনি। ওনার নাম ইন্দ্রজিৎ দাস। Phiyaba police hai mantwi bo drugs baniya khlainairokno romya hwnkhe bahai khe drugs free haste swnamwi mansinai haste haphang, abono twi swngmung achaijak tongkosong lukurokni khao. Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi soyawi naitongdi Chini Khorang.